Bulad. May kayong timpuron, uga jud kay atong bulad. Sap-sap. Kaging-kaging na itong sap-sap guys. Araw. Sap-sap. Apoy. Bulad na to. Tod pa na sa unahan o kaging-kaging na. Apoy pinikas diri. Surbi na to itong pinikas kay murag kaging na. Araw. Sus kalami sa tabanga ni. Bastang lami ah. Sunahan. Ay tuloy. Surbi-surbi lang tas tumbularan guys. Tuloy. Ito tabilos po to dito guys. Kami po kayong timpuron. Grabe kainit. Salamat guys.